آله وصحبه أجمعين. O da Alla tigana n calli faren kamma sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. O Alla ɲagana ganna tiganden do jakkinden ga bondi faren kamma. Na duna kindo xason toxo ga xurani killundi ma kota be Alla ganna duna girindi. Ke su Alla wa su kuɲini o ga taxe ke di yero na wuto habanu ado xaranmoxonu ado mare me sugari yeron kunne. Jiga nga be ntaxa ke di ta ko sorxano nga jiga moxo be da suɲa mata. Noxta yi wanano to kuwa mundon katay ngida si xule dan soxo a katinonga. Hobe ga ko xarlemu kubenu hay tuwana kundu. Na tuyindi nanti lemine kena Qur'ana ke tanga. Anan kata ragana Alla demanden kamma xaranmoxonu ku i doroxotoye. Xanan cabati an maxa an du an palle labuda saranon xanan doroxoto ke. Boyini xaranmoxonun kunni ga hateme bane ta xalas a ɲemeya. A gan ken be maxan ka ke di, an da raga madarasa ŋa, an dari, doroxotoyen po xoren pay a ɲa maxa. Mani sabu dangani, lemine kebe Qur'ana ke hay mende kundu. Arwa yi ho gabe nta tu yimme qima be gay. An ta tu yimme nanti hi xore ɲa yin kolla keni. An ta tu yimme nanti kebe hay maxa kundu. Soronga birene lenki a jare million konti ngabe. Ina tuga kudo kena liyin kollani. Ken da an ken carana, an ga katu lemine ke bakka dure, nan xalisunun bagandi, na denge xarlanga, an ken da Qur'ana ke bali o ɲatu. Ken di an ken ŋa tu qima be gay. An ga ra nabure be gay xa an ŋa tu. Doroxoto an nan naxanen citi, ke Qur'ana ganta doro dugutana ke lemine moxo be. Xa ho gabe lenki, a muskilan problème no sarano. Lemine ŋa maxa kan noxondi, an da raga masara ŋa an dari, an ta tirindini, an Qur'anan xa, an murajaba, an ga wallati meytan, ken da an ga ne bakka be sira Qur'ana, karama, an da warata dangara. Wasuwa ken tuwa.